Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi waffaqana li tariqil huda war rasyad. Faja'alana fi dari da'wati wal irsyad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin qudwatina fid da'wati wal irsyad. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina jahadu fid da'wati wal irsyad. Fafazu fid dunya wal ma'ad, wa ba'du. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala aidan, wa innaka la'ala khuluqin azim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang terhormat, kita muliakan bersama alena tomatoa malebbiki, Bapak Kepala Desa, beserta dengan Ibu Ketua Tim Penggerak PKK, sempat hadir seluruh jajaran aparatur pemerintah desa, para kepala dusun yang sempat hadir, yang kami hormati imam desa, seluruh imam dusun yang sempat hadir, Bapak dan Ibu, jamaah peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibu-ibu majelis taklim yang telah melantunkan salawatnya yang begitu indah tadi, yang sama telah kita dengar. Yang kami hormati alena gurutta Kiai Muda Hasanuddin Bedu, M.Pd., yang hadir bersama-sama dengan kita. Juga saya hormati adinda saya yang membacakan ayat suci Al-Quran, Kiai Muda Ardiansah, yang telah membacakan ayat suci tadi. Tentu kita berharap semoga bacaan Al-Quran yang telah beliau lantunkan tadi sebagai bentuk wasilah keberkahan untuk kita semua. Dan seluruh Bapak dan Ibu yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu, insya Allah pada engka manekki namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki rahimakumullah. Narekko itai keadaangnge, sitinajani kapang de nawedding namalampe-lampe caramae. Ibu de. Ibu. Oh, Ibu. Jadi tidak usah panjang-panjang, apalagi sudah jam 3 lewat 8 menit. Onna'ro Ibu, saya sampai jam 1 lewat sedikit kalau saya tidak salah. Kedua ka nabosi. Leppakka Bulete masselle waju, jadi iya jasa e winrengnge, jasa nami silessurekku winreng. Karena tadi pagi juga ada acara maulid di Desa Labawang, saya berangkat dari Labawang sampai di Tobarakka, nabosi tokka. Jadi leppakka masselle jasa dengan harapan sampai di sini de najempa wajue. Tapi apa yang terjadi sehingga sampai di sini jempa maneng sininna waju ipakewe. Na iyakiya Bapak Ibu, wasengngi ro jempaka onna lebbi pi jempana Ustaz Ardi. Nah, tadi saya lihat alena ro Ustaz Ardi dari Kera ke sini, luar biasa jempana. Tapi ini Bapak Ibu, semoga apa yang menjadi perjuangan kita untuk sama-sama hadir di tempat yang penuh dengan keberkahan ini mancaji seddi tanra, mancaji seddi bukti bahwa ipoji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul? Betul, Ibu? Sama nama dodok-dodok bela ibu-ibu e. Cakruduki. De to. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkaki mammaulu ri lalenna ye kesempatangnge, tentu pada melo manekki fatallei, pada melo manekki faompoi appojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana caranya kemudian kita, Bapak Ibu, mengaplikasikan kecintaan kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu yang pertama, engkaki mammaulu. Iya ammaulukeng ripapolewe, tama-tama malebbiki engka hadir, seddi tanra makkeda ipojiro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya yakin ibu-ibu yang tadi malam engkaki maddoja mebbu burasa, sokkota, iye tebbu tatiwi, nasui tellota, kita bawa ke masjid kita ini, ini sebagai bentuk kecintaan kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Yang kedua, narekkoro ipojiro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedai panritata, "Man ahabba syai'an aktsara min dzikri." Nigi-nigi poji seddi sewwa-sewwa, mega narampe iyaro sewwa-sewwae. Siapa yang suka kepada Nabi, maka ia akan banyak menyebut nama Nabi. Bagaimana tuntunannya, Ibu? Dengan sama-sama memperbanyak bersolawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, tama-tama malebbiki engka hadir, narekko ipojiro Nabitta, ipamegai salawa'ta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, Ibu, onna ro alena Ibu Majelis Taklim melantunkan solawat. Semoga solawat tadi yang dilantunkan oleh ibu-ibu Majelis Taklim mancaji seddi saba nalirolongeng riasengnge appanganro-anronna Nabitta, syafaatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, inti yang pertama, melo upalettukeki ri lalenna iye kesempatangnge, iyanaritu pamegai salawa'ta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tama-tama malebbiki engka hadir, detu namarigaga, bahkan naanjurkangngi saisanna panritata, yalai tu barakka ri sesena solawa iye simata engka ribaca. Jadi, narekko engka marejjing-rejjing ri lalenna atuo-tuongetta, ada masalah di dalam kehidupan kita, coba kita ikuti dengan memperbanyak bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Jadi, iye pertama intinna maulu'e, Ibu, ipamegai salawa'ta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita perbanyak salawat kita, sehingga wedding tu yala barakka'na salawa'e. Engka wija-wijatta, Bapak Ibu, maressa-ressa tama aggurungnge, susah masuk pelajaran, bisa kita ambil berkah dari salawat. Nulle siri are ini egana maulu tajokkai di desa Alalebbae ini, Bapak Ibu sekalian, intinya sama, kita memperbanyak salawat kita kepada Nabi. Mabetta-betta i wijatta, Ibu, narekko matinro-tinroni, de namagaga riseppungeng ri tujunna doccilinna, de namagaga riseppungeng ri tujunna sare'na. Aga bahasana tau narekko sare'na, Ibu, akkue? Ubun-ubun, ya. Nah, di ubun-ubunnya tidak jadi masalah. Iseppungengi bacaan salawat. Pekkogi bacana salawatna ribaca, banyak salawat yang bisa kita baca. Termasuk Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Atau sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, tidak jadi masalah. Bagaimana bentuk salawat yang kita hafal, bisa kita jadikan sebagai bentuk wasilah untuk mendapatkan keberkahan. Bahkan, Ibu, engka seddi tau, iye tauwe makkutana lao ri panritata, anre gurutta Akil. Mungkin ada orang tua saya di sini yang kenal, salah satu ulama pendiri Darud Dakwah wal Irsyad di Kecamatan Pitumpanua. Yero anre gurutta Akil, Ibu, engka nasewwa tu itanai ri sewwa seddi anak gurunna. Makkeda anak gurunna, "Anre gurutta, agaro makessing ibaca, amalan apa yang bagus dilakukan? Karena saya sudah menikah lebih beberapa puluh tahun, naiyakia depa gaga nalekka wija-wija Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah belum menitipkan anak kepada saya, adakah yang bisa diamalkan?" Makkeda anre gurutta, "Engkaro pura lalo akkidaccilikku." Makkeda anre gurutta, nigi-nigi mamalakeng iye solawa'e. Siapa yang mengamalkan salawat ini, kalau ada kesusahan dalam kehidupannya, insya Allah, Allah akan mempermudah. Apa salawatnya, Ibu? Iyanaritu salawat nariyah. Ibu? Ya, pelakmu salawat nariyah. Apa, Ibu? Depa. Belum pernah dengar salawat nariyah? Belum ada yang tahu? Ah, saya bacakan nanti pasti ibu-ibu bilang, "Oh, iya, romo apa, le?" Salawat nariyah itu, Ibu, bunyinya seperti ini. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqada bihil hawaiju wa tunalu bihi raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumina. Iyaro muafale. Nah, tapalani, Bu. Malampe-lampe. Makkeda anre gurutta Akil, Ibu, kalau ada hajat kita, marejji-rejji ri seddi ri lalenna atau tungetta, de namagaga yala barakka iye solawa'e. Wettunna ro makkutana iyaro anak gurunna, nasaba depa gaga wijanna, Ibu, selebih daripada 10 tahun menikah, belum ada anaknya. Ternyata diperiksa di dokter, suaminya ini memiliki kelainan. Engka seddi batu monro di alat kelaminnya ini laki-laki. Sehingga makkeda dokter, "Parellu ioperasi. Inilah penyebabnya engkau tidak bisa memiliki anak." Sehingga metoi ioperasi makkutana king anre gurutta. Bertanya kepada gurutta, diberikanlah ini amalan. Makkeda anre gurutta, "Coba baca iye salawat nariyah." Wekka siaga ibaca, Ibu? Wekka 4000. Jadi 4000 kali kita baca. Nulle engkana makkeda, "We, mitta ladde tu, Ustaz, sibaca wekka 4000." Memang, Ibu, kalau hajatnya sulit, tentu perjuangannya juga harus besar. Dibaca 4000 kali. Nabaca tongeng iya nak lepu tau, Ibu, dia baca setelah diberikan amalan onre anre gurutta. Dibaca 4000 kali. Purana massempajang issa, tudang-tudang niro cinampe. Wettunna tudang-tudang cinampe, Ibu, sambil berzikir dia baca ini salawat nariyah. Tapi, Ibu, narekko meloki bacai, aja'na onna takkelo-kelongeng pada iya. Narekko takkelo-kelongengngi duangngesso duampenni depa tu naselesai 4000. Ah, jadi kita baca cepat saja. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman. Kita baca secara cepat 4000 kali makkoling. Apa yang terjadi, teman-teman, bikin ki hadir? Napopole tau ngayarna tawi nabaca wekka 4000. Manengka hamana selesai 4000 nabaca, cakkaruddu'i. Wettunna cakkaruddu matinroi. Purana namatinro, Ibu, tiba-tiba macinna ladde teme pasedding. Wettunna jokka teme tama ki kamara mandie, tiba-tiba engka nasedding messu, ada sesuatu yang keluar dari kemaluannya, seakan-akan engka sedding messu keluar dari kemaluanna. Sehingga apa yang terjadi? Jokka mapparessa ki dottoro e, Ibu, ternyata batu yang menghalangi itu sudah tidak ada. Deni gaga yero batue, barakka'na dia mengamalkan salawat nariyah. Namo dottoro e pusa to, makkeda dottoro e, baru ada terjadi seperti ini. Biasanya kalau penyakit seperti itu harus dilakukan operasi, tapi elo ullena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita sebagai seorang hamba, Ibu, berikhtiar, engkaki simata mello doang, engkaki berusaha, pakessingi appasewatta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah yang akan menyelesaikan masalah kita. Jadi yang pertama, Ibu, hikmah maulid yang mau saya sampaikan, perbanyak salawat kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De tu namagaga yala barakka'na salawat. Ibu, narekko engka lakkaitta, kaita-ita salah. Ibu, de. Ibu, pakkolingi paimeng. Narekko engka lakkaitta, kaita-ita salah. Nasaba maderri totu engka burane, Ibu, narekko messuni pole bolae, idi makkunraiya sudah tidak bisa kita kontrol suami kita. Betul, Ibu? Betul, Ibu? Ampengngi ibu-ibu yang hadir di sini, aja'na tamasara makkada engka yaseng pakkala-kala ulu, engka yaseng pakkala-kala anana', de'ni gaga iyaro, iya mane makkukka mega kereng pakkala-kala lakkai mani mega. Jadi ibu-ibu harus hati-hati, maka ada amalan de'na magaga yamalkan yalai barakka'na solawa'e. Narekko messuni bapa'e pole ri bolae, melo jokka ri jama-jamanna, yalai barakka'na solawa'e kita baca, Ibu, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Apalagi, Ibu, narekko matinro-tinroni bapa'e, narekko wenniwi, kalau tidur nanti malam, de'na magaga riseppungeng ri tujunna posina. Jadi, Bu, di, riseppungengngi ri tujunna posina Ayatul Kursi. Ibu? Tapala mua ayat kursi? Tapala di? Tabacangengngi ayat kursi, taseppungi ri tujunna posina lakkaitta, insya Allah de' nakaita-ita sala lakkaitta. Iya mua makkeda gurutta, Ibu, narekko meloi jokka Juppandang aja' lalo tabacangengngi, nasaba magai, de' tu nabbenni nalesu. Pentingnya ini Bapak Ibu sekalian. Kita bacakan ayat kursi, insya Allah dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkah daripada berikhtiar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoro idi bapak-bapak e, engka beneta macapila manenna pannoko-nokora paggosip-gosip. Ada to gaga paggosip pakke, Ibu, de'? De' to gaga? De' to? Ibu? Maderriki mita paggosip? De' to gaga. Waseng maderri sinita. De' to gaga ke, Bu, de'? Alhamdulillah. Tidak boleh menggosip, Ibu, de'. Iyanaro gunana to jokka mammaulu, nasaba iye timu ipake massalawa lao ri Nabitta, tidak pake untuk menceritakan keburukan orang. Jadi, Pak, takko engkaro matu anakta yaregga na beneta, macapila manenna pannoko-nokoreng, de' namagaga yala barakka'na solawa e, pekku tega, ijeppu i timunna, nappa ibacangeng solawa, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Insya Allah nikkinni. Bagaimana caranya dibacakan, Ibu, Bapak? Tentu matinropi beneta ibacangengngi, Pak. Jadi, narekko matinro-tinroni beneta, takkatennini timunna. Tabacangenni solawa, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Taniakenni barakka'na solawa endi, tennapodo iye timummu baja mannenna mannoko nasaba onro nenna'na, namo matinro mannenna to. Jadi ya, Ibu, Bapak sekalian, bisa diambil berkahnya sholawat dalam seluruh aktivitas kehidupan kita. Jadi yang pertama, teman-teman lebih kingki hadir, pamegai sholawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Ibu, yero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engke lele ri pammasena Puangnge. Engka tu dua nupumanareki idi umma'na. Ada dua yang diwariskan Nabi kepada kita, Ibu. Yang pertama, engka tu riaseng sunnah-sunnahna Nabitta. Jadi, yero, Ibu, sunnahna Nabitta, warisan Nabi, engkaki simata popole ri lalenna atuo-tuongetta. Apa itu sunnah Nabi, Ibu? Termasuk narekko engka to mappejari idi, ada orang yang berlaku tidak baik kepada kita, kita balas dengan kebaikan, teman-teman lebih kingki hadir. Engka to mappejari lalenna atuo-tuongetta idi rupa tauwe, yang kei kita balas dengan kebaikan. Jangan sampai keburukan kita balas dengan keburukan. Ini ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, Ibu, tegi-tegi ka jokka mammaulu, pasti ada yang namanya telur. Depa gaga maulu ujokki de gaga tellona. Betul, Ibu? Ibu? Tania to ka je tello yakkatai. Tania to di? Aganna pale pantenna. Tania to. De maero na maladde tello e, Bapak Ibu. Ada atau tidak telur itu tidak jadi masalah. Betul, Ibu? Magi na madodong? Betul, Ibu? Betul, karena kita hadir di sini yang utama itu menyambung tali silaturahim. Nah, iya kia, Ibu, yero tello e luar biasa pelajaranna. Banyak pelajaran yang bisa kita ambil dari telur. Agaro pelajaranna tello e, Ibu? Yero tello e makkeda panritata, seddi agguru ri sesena idi rupa tauwe. Narekko engkaki palenna yero tello e, Ibu, narekko ipatadang yero tello e, pasti lengengi. Agaro bettuanna, Ibu, narekko purasi ipatadang lengesi, aga iya maknanai? Maknana, tama-tama lebbi kingki hadir, narekko purani mammaulu, yanreni tellona maulu e, de nawedding riangga aleta matanre ipakatunai padatta rupa tau. Tidak boleh kita menganggap diri kita tinggi, baru kita merendahkan orang lain. Idi rupa tauwe pada-pada manekki angke'ta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu saja yang membedakan kita, "Inna akramakum indallahi atqakum." Yang paling takwa itulah orang yang paling mulia, Bapak Ibu sekalian. Jadi Ibu, narekko purani mammaulu tidak boleh, Ibu, puraki ga mita pejabat sombong? Puraki mita pejabat sombong? Pernah lihat pejabat sombong, Ibu? Mega. Maderriki mita pejabat sombong. Akkiki tega mita pejabat sombong, Ibu, termasuk iyaro pejabat liwa sombonna, iyanaritu Fir'aun laknatullah alaih. Iyaro Fir'aun, Ibu, seddi pejabat luar biasa sombongnya. Karena memang, Ibu, Fir'aun selama hidupnya de nengka namalasa. Iyaro Fir'aun, Ibu, selama hidupnya tidak pernah sakit. Waramparanna de kuega, matanre pangkatna, sombong Fir'aun karena pangkatnya, sombong Fir'aun karena hartanya, sehingga Allah hinakan Fir'aun, Allah tenggelamkan di Laut Merah. Ipatellengi Fir'aun, Bapak Ibu, di Laut Merah, dia tidak bisa melakukan apa-apa dengan kesombongan, dengan harta yang dia miliki. Maka pelajaran pertama, de tu pale nawedding to mabangka di lalenna atuo-tuongetta. Kita tidak boleh sombong, teman-teman bikin ki hadir. Aga melo yabbangkakang idi rupa tauwe? Apa yang mau kita sombongkan, Ibu? Engkaki jaji ri lebo'na iye tanae. Saat kita dilahirkan, biar sehelai benang tidak ada kita bawa. Namu seddi waju de to gaga ritiwi wettutta ro, engkaki ripalesa ri lebo'na iye tanae. Tidak ada yang kita bawa, Bapak Ibu sekalian. Maka inti daripada peringatan Maulid yang kedua, kita tidak boleh sombong, teman-teman bikin ke hadir. Waramparang melo pasombongki, Ibu, itu waramparatta cinampe'mi, teman-teman bikin ki hadir. Bicaranna waramparangnge, narekko tennia alena selaiki, idi selewi yoro waramparangnge. Kalau bukan dia yang meninggalkan kita, kitalah yang akan meninggalkan dia. Itu yang kedua. Yang ketiga, Bapak Ibu, narekko to jokka mammaulu, tentu meloki tu mala pangaja ri sesena ammolukengnge. Maka daripada itu, contohilah sifat-sifat Nabi, contohilah akhlak-akhlak Nabi. Yero Nabitta, Ibu, luar biasa ampe kedona. Makkeda anre gurutta Puang Haji Sada, Ibu, ana, aja musappai alebbirengnge nasaba waramparang, karena harta itu engka cappuna. Aja musappai alebbirengnge karena pangkat dan jabatan. Yero pangkat dan jabatan, Ibu, engka paggangkanna. Narekko mancaji bupatiki, mancaji anggota dewakki, paling lama itu 10 tahun, paling lama 10 tahun, Ibu. Itu pun kalau kita masih diberikan kepercayaan oleh rakyat. Kalau sudah tidak diberikan kepercayaan lagi, cappu yero pangkat dan jabatanni. De nawedding to mabangka nasaba pangkat dan jabatan. Begitu juga, Ibu, de nawedding to mabangka nasaba kessinna kanja'na tappae. Kessinna tu kanja'na tappae engka paggangkanna, teman-teman bikin ke hadir. Wajah kita ini kalau ibu-ibu mungkinlah bertahan sampai 40 tahun, lebih daripada 40 tahun. Dulu yang cantik merona, sekarang sudah tidak ada apa-apanya. Begitu juga bapak-bapak, teman-teman bikin ke hadir. Maka de nawedding to mabangka ri lebo'na iye tanae. De gaga wedding riabbangkakeng, Bapak Ibu sekalian. Siapa yang sombong di dalam kehidupannya, berarti dia telah mengambil satu daripada sifat Tuhan, sifatna Puangnge yala. Nasaba Puangnge mitu wedding nonro riasengnge abbangkakeng. Idi rupa tauwe, de siseng nawedding nonroki riasengnge abbangkakeng. Sini teman-teman bikin ke hadir. Terakhir, Bapak Ibu, karena sudah 3.30, macawe ni cappu asra'e. Jadi terakhir, teman-teman bikin ke hadir. Seddi melo wappalettuka ri seseta. Mungkin tidak terlalu jelas, Ibu, deh. Jelas, Ibu, yang saya sampaikan? Mana semua? Mana semua yang telinga? Mik, mana semua ya? Kayaknya tadi kurang jauh. Mabela ladde ni seddingnge. Cawe pi. Jadi Ibu, satu yang ingin saya sampaikan, semoga ibu-ibu bisa menyimak ini yang terakhir. Satu yang ingin saya sampaikan pada kesempatan kali ini, narekko jokkaki ri onrong seperti ini, kalau kita pergi di tempat-tempat seperti ini, Ibu, jangan sampai kita lupa untuk membawa anak-anak kita. Ritiwi wijatta untuk jokka di acara-acara majelis ilmu seperti ini. Kenapa ini penting? Kita bawa anak-anak kita, Ibu, nasaba iyero namatu wijatta mancaji seddi generasi penerus. Anre gurutta Imamu Al-Ghazali, Ibu. Iyaro Imam Al-Ghazali pengarang kitab luar biasa menjadi rujukan ulama dunia, termasuk kitabnya yang paling masyhur itu Ihya Ulumuddin, kitabnya anre gurutta Imam Al-Ghazali. Kenapa Imam Al-Ghazali, Ibu, bisa menjadi ulama yang besar? Karena iyaro wettunna mabiccu anre gurutta Imam Al-Ghazali, de napaja tuli itiwi aki ambo'na. Selalu dibawa sama bapaknya kalau ada pengajian-pengajian, ada majelis ilmu, selalu dibawa oleh bapaknya. Nappa iyaro ambo'na narekko lettu'ni ri onrong pengajiangnge, nakkani limanna mello doang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berdoa kepada Allah, "Ya Allah, tennapodo kasi iye wijakku e, mancaji to wija pattolla palallo, mancaji to wija matturu, mancaji to wija mattuju-tuju laleng, pada toha atturuna mattuju lalenna, iye engka simata mabbere paddissengeng ri lalenna iye kesempatangnge." Itu yang disampaikan ayahnya Imam Al-Ghazali. Sehingga apa yang terjadi, Ibu? Iyaro anre gurutta Imam Al-Ghazali menjadi ulama yang luar biasa. Maka ibu-ibu, detu namagaga yakka-akkai limatta, yakka-akkai timutta, serekkuammengngi mancaji laleng adecengenna wija-wijatta. Ibu di, narekko yakka iye timutta e, usahakan kita ucapkan kalimat-kalimat yang baik. Ita iro alena Pak Desa, to mello doang, tennapodoro anakku mancaji Pak Desa to, Ibu di. Ita alena Kiai Muda Ustadz Hasanuddin, tennapodoro anakku mancaji to Kiai Muda padaro alena. Yakkai limatta, Bapak Ibu sekalian, berdoa kepada Allah karena setiap ucapan seorang ibu menjadi wasilah untuk keberkahan anaknya. Ibu, ita telloe, aga yello doang narekko ita telloe. Cantik ladde wita ye. Narekko engka ita telloe, mello doakki tennapodo engka to toaku tello. Kita berdoa, intinya Ibu, semua apa yang kita lihat, kita mengangkat tangan kita, berdoa, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi narekko engka lola welang-pelang, aku de panalakkai. Ada yang belum menikah, Ibu? Ada yang belum menikah? Pura manenni? Pura manenni? Mega wita kallolo e. Kallolo maneng mo kapang ye? Narekko ita ye, masih muda semua ya. Kalau belum menikah, Nak, siapa tahu di sini ada perempuan yang belum menikah atau ibu-ibu yang janda mau menikah lagi, yang duda pun seperti itu. Banyak-banyak berdoa, Ibu. Kenapa doa menjadi penting? Engka seddi makkunrai, Ibu, ye makkunrai sudah mau menikah, meloni mallakkai, tapi ternyata Bapak Ibu depa gaga burane lettukiwi. Akhirnya ini perempuan, Ibu, selalu berdoa, tuli mello doang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga nabaca lapu makkunrai, bukan bahasa Arab, tapi pakai bahasa Indonesia, pakai bahasa Bugis, pakai bahasa apa yang dia ketahui. Ya Allah, alemmana kasi lakkai, mageretta'e, maputewe olina, sogi topa, 25 taung umuru'na. Iyaro yellau, maleco, Ibu, tungke-tungke purana massempajang, de nengka nasalai iyaro. Ya Allah, aleka kasi lakkai, mageretta'e, pada geretta'na ustaz maccaramae. Mega duina, mega waramparanna, 25 taung umuru'na, itu yang selalu dia minta. Sehingga teman-teman labbiking ki hadir, engka tongeng maddutai. Ada betul yang datang melamar. Siaga umuru'na iya engka simata maddutai, iyanaritu 67 taung engka maddutai. Kira-kira Ibu, narekko engka maddutai wijatta 67 taung, tatangke ga yaregga na de? Tatangke, Ibu? De gare, Fortuner napake madduta. Depa. 10 ga dua ale'na, Ibu, depa tatangkei. Manrasa tu kasi 67 taung, narekko de nagaga melo tangkei. Tapi Ibu, kanja'na iyaro anak makkunraie, memang yang dia minta 25 tahun, tapi yang datang 67 tahun. Takko pura nengkalinga haddese'na Nabitta, dia pernah mendengarkan hadis Nabi. Makkeda Nabitta, "Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Narekko engka lettukiki, ada yang datang melamar, natapojini sifa-sifa'na, maccani mappakalebbi, tapoji toni agamana passempajang lima wettu, fazawwijuhu, tarimani itu buranewe. Nasaba narekko de mutarimai, takun fitnatul fil ard wa fasadun arid, akan terjadi fitnah dan kerusakan di muka bumi. Dia terima, teman-teman labbiking ki hadir. Padahal dia minta 25 tahun, tapi yang datang 67 tahun, tette'i naterima, teman-teman labbiking ki hadir. Tapi satu kuncinya, Ibu, Tungke-tungke purana massempajang, de panengka nasalai perelluanna. Dia tidak pernah melupakan doanya. Iyaro mopa nellau, "E Puang, ale mana kasi lakkai magaretta e mapute olina 25 taung umuru'na." Iyaro mopa nellau, padahal sudah ada yang datang melamar 67 tahun. Sehingga apa yang terjadi, Bapak Ibu sekalian? Makkedai sappisenna, aga peje mala mello doang. Naengka natu lettu e, 67 taung, namo dottoro e pusa tong. Makkeda operasi aga nia nalewe pema 25 taung. Namo dottoro e pusa tong. Tapi Bapak Ibu, dia tidak putus asa dengan doanya. Walaupun dia sudah terima, dia tetap berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga engka tongenni melo menre kawing botting buranewe, sudah datang hari yang ditentukan. Napakeni songko'na, napake toni jasa'na. Lengkap ini pengantin laki-laki sudah mau datang melakukan akad nikah. Apa terjadi, Bapak Ibu? Nappi melo menre akki otoe, tiba-tiba nakennai serangan jantung, lele pammasena. Alhamdulillah. Manengka je alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mate botting buranewe, Ibu. Pengantin laki-laki meninggal dunia. Apa yang terjadi? Pusa maneng tauwe. Manengka pusa tauwe, engkani botting makkunraie, siapni prasmanangnge, engka toni ronna ibu-ibu majelis taklim melo massolawa, namate botting buranewe. Apa yang terjadi? Di sinilah Allah tampakkan kuasanya, Bapak Ibu. Engka burane tettong, kallolo magaretta berdiri. Apa yang dia katakan? Iya paselle itu bapak e, kawingi itu makkunraie. Siaga umuru'na, Ibu? 25 taung. Mapute topa, sogi topa. Alhamdulillah. Ampengngi, Ibu, narekko engka maddutei anakta 67, terimomi jolo, terimomi. Maderri nengka makkutana magi, Ustaz, narekko de namate, iya tona je tu idi tulo meloki mello doang tauwe mate. Kalau tidak meninggal, artinya Allah punya takdir lain untuk kita. Apa muatannya ini, Ibu? Tentu muatannya banyak. Kita tidak boleh meremehkan yang namanya doa. De nawedding ricapa-capa ri sesena parello doangnge. Terakhir, teman-teman lebih kingki hadir, karena kita bermaulid pada hari ini, tentu de tu nawedding risalai seddi taro-tarona Nabitta yang Nabitta tinggalkan kepada kita. Apa itu? Iyanaritu ritujunna sempajang lima wettue. Jangan pernah meninggalkan sholat kita, Ibu. De nawedding risalai sempajangnge. Tungke-tungke tama wettu sempajangnge, kita usahakan untuk menunaikan sholat. Bahkan ulama kita menyampaikan, Bapak Ibu, narekko merusak i pale jenne'e, de gaga wi wedding ripake majjenne natamani wettue, kita bisa lakukan dengan bertayamum. Bahkan kalau kita tidak bisa berdiri, Ibu, kita bisa lakukan dengan duduk. Pentingnya yang namanya sholat. Maka pesan terakhir yang ingin saya sampaikan untuk kita semua, jangan sampai engkaki capa-capa iri tujunna sempajangnge. Nasaba mega pole ri pallawangetta idi rupa tauwe, capa-capa iya sempajangnge. Karena apa, Ibu? Nigi-nigi tau capa-capa i sempajangnge, mungkin kehidupan dunianya itu diberikan kemewahan oleh Allah, tapi hakul yakin, maka dia akan diberikan satu azab yang luar biasa nanti. Awwalu ma yuhasabu, ya engka matu pammulang nabila Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu ritujunna sempajatta. Ampengngi, Ibu, ipadecengi sempajatta, teman-teman lebih tingka hadir. Mungkin itu yang dapat kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Melo dampaka, berpalawangetta maneng narekko engka ada kita masalah, mungkin ada yang saya sampaikan menyinggung perasaan kita, saya memohon maaf yang sebesar-besarnya. Tadi ada amanah pembacaan doa, namun pada kesempatan kali ini, Ibu, hadir guru kita, Kiai Muda Ustaz Hasanuddin, mungkin lebih bisa beliau yang akan menyampaikan doa pada kesempatan kali ini, karena tentu ilmu beliau lebih tinggi daripada ilmu yang kami miliki, pengalaman beliau juga luar biasa, apalagi beliau merupakan orang yang tinggal di sini, maka tentu insya Allah doanya akan lebih diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sama-sama nanti akan mengaminkan. Mungkin itu yang dapat kami sampaikan, Bapak Ibu. Kembali dalam pemeraja lurus secara rajata maneng. Semoga apa yang kita lakukan pada hari ini menjadi satu wasilah bahwa ini semua bentuk pengabdian kita, ini semua bentuk ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami tutup dengan ucapan wabillahi taufik wa da'wati wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima.